cette vidéo de l'atelier du Pépère, je vous propose la réalisation de puzzles décoratifs en bois. Loup, lapin, ours seront au programme. Les découpes seront réalisées à la scie à bande et à la scie à chantourner. Bonne vidéo. T'as fini? Je peux prendre la machine? Merci. Pas de problème. Prends la place.
Merci d'avoir regardé cette vidéo. Un pouce bleu, un commentaire, un abonnement font toujours plaisir. À bientôt.